Top 10 Film Hollywood dengan unsur Indonesia. 1. Ticket to Paradise. Film ini dibintangi oleh George Clooney, Julia Roberts, dan Maxim Boucher dari Indonesia. Banyak mengangkat budaya Bali, film ini dijadwalkan akan syuting di Bali, namun gagal karena terhalang oleh pandemi dan lockdown saat masa-masa pandemi di Bali. 2. John Wick 3. Film ini menyelipkan dialog bahasa Indonesia dalam adegannya. Hal itu dikonfirmasi oleh Yayan Ruhian dan Cecep Arif Rahman yang membintangi film ini. Selain itu, film ini juga menampilkan silat khas Indonesia. 3. Avengers Endgame. Sadar atau tidak, unsur Indonesia juga terselip dalam adegan film Avengers Endgame. Peta Indonesia terlihat pada sebuah globe di kamar rumah Tony Stark. 4. Jurassic World Fallen Kingdom. Film ini juga menyelipkan unsur Indonesia dalam alur ceritanya. Diceritakan bahwa ada seorang dari Indonesia yang membeli salah satu dinosaurus yang tengah dilelang. 5. Mile 22. Film ini dibintangi oleh Mark Wahlberg dan Iko Uwais, menyelipkan dialog bahasa Indonesia. Sejumlah seruan ekspresi dalam bahasa Indonesia pun sering terdengar di dalam film ini. 6. Fast and Furious 6. Bahasa Indonesia juga terselip dalam adegan film Fast and Furious 6. Dialog tersebut diucapkan oleh aktor Indonesia Joe Taslim, yakni kalimat hantam mereka. 7. The Wild. Film animasi hewan The Wild yang rilis pada tahun 2006 menceritakan seekor kera bernama Darwin yang berasal dari Kalimantan, Indonesia. 8. Alice in Wonderland. Dalam film animasi Alice in Wonderland, ada adegan Alice menunjukkan peta Indonesia dan berkata, "Ayahku akan melanjutkan berdagang di Pulau Sumatera dan Kalimantan, Indonesia." 9. Minions. Film kartun Minion ternyata dibuat oleh Pierre Coffin yang merupakan orang Indonesia yang bekerja sebagai animator di Amerika. Tidak heran pada adegan filmnya Minion mengucapkan bahasa Indonesia seperti terima kasih dan kecap manis. 10. Curse of the Komodo. The Curse of the Komodo. Film ini menceritakan sekelompok orang menuju sebuah pulau tropis, perjalanan terpencil yang mengarah ke Indonesia, negara asal Komodo. Manakah dari film tersebut yang sudah kalian tonton? Silahkan tulis di kolom komentar film-film favorit kalian. Tambahkan juga film-film lain yang memiliki unsur Indonesia yang kalian ketahui. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe, like, komen, dan share untuk konten-konten dari Top 10 ID selanjutnya. Terima kasih dan sampai jumpa lagi. Jangan lupa kunjungi juga sosial media kami lainnya di Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, dan Snack Video.